seeking unconditional apology from Chief Minister Biplab Kumar Deb against his derogatory statement for the media. The Tripura Assembly of Journalists staged protest against the Rabindra Bhavan on Thursday. As Tripura Chief Minister Biplab Deb did not apologize for his undemocratic statement yet, the journalists of Tripura from all over the state, led by Tripura Assembly of Journalists, staged an agitation against the increasing attacks on media, press and journalists. The series of meetings and protests against the Chief Minister's statement started right from the formation of Tripura Journalist Assembly, when the representative unit took the issue to the Governor, Press Council of India, Editors Guild and many more. But till now, Chief Minister Biplab Deb did not apologize, nor did he clear his statement. বিগত সেপ্টেম্বর মাসের 11 তারিখ মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় এটা বক্তব্য রেখেছিলেন সাবরুম মহকুমায় একটি সরকারি অনুষ্ঠান। এটা ছিল পাবলিক মিটিং, জনসভা। সেখানে তিনি সাংবাদিকদের সম্পর্কে যে কথাগুলি বলেছেন তার পুনরাবৃত্তি করতে চাই না। আপনারা ইতিমধ্যেই বিভিন্ন টেলিভিশন চ্যানেল, পত্রিকা বা সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে সেগুলো জেনে গেছে। এই যে ওনার যে এই হুমকিমূলক বক্তব্য, তার প্রতিবাদ জানিয়ে আমরা নতুনভাবে আমাদের যে পুরনো সংগঠন অ্যাসেম্বলি অফ জার্নালিস্ট সেটাকে পুনরুজ্জীবিত করি মাননীয় সম্পাদক সুবলদের নেতৃত্বে, এবং আমরা ওনার বক্তব্যের প্রতিবাদ জানিয়ে দাবি করেছিলাম যে উনি ওনার বক্তব্য প্রত্যাহার করে নিন। শুধুমাত্র প্রত্যাহারের দাবি আমাদের ছিল। পরবর্তী সময়ে কোনো ফলাফল না দেখে আমরা রাজ্যের রাজ্যপাল রমেশ কুমার বৈশির সঙ্গে সাক্ষাৎ করি এবং একটি স্মারকপত্র ওনাকে আমরা দিই, যেখানে সমস্ত আমাদের যে মনোযোগ উল্লেখিত ছিল। আমরা রাজ্যের রাজ্যপালের কাছেও জানিয়েছিলাম যে মুখ্যমন্ত্রীর বক্তব্য আমাদের পক্ষে নিরাপত্তা অনেক কারণ হয়ে দাঁড়িয়েছে এবং তিনি যেন বক্তব্যটা প্রত্যাহার করে নেন এবং এই বিষয়ে যেন রাজ্যপাল তার সাংবিধানিক ক্ষমতা প্রয়োগ করেন। রাজ্যপাল আমাদের বক্তব্যের সঙ্গে সহমত পোষণ করেছিলেন, কিন্তু এখনো আমরা এর কোনো ইতিবাচক ফলাফল দেখতে পাইনি। The issue of Thursday's protest was centered against Chief Minister Biplab Deb's threatening speech to media, where he said that he will not forgive a section of media who are doing anti-government news based on COVID-19 mismanagement. কিছু কিছু পত্রপত্রিকা অতি উৎসাহিত হয়ে ত্রিপুরার মানুষকে বিভ্রান্ত করছে। ইতিহাস তাদের মাফ করবে না, আমিও তাদের মাফ করব না। ইতিহাস মাফ করবে না, ত্রিপুরাবাসী মাফ করবে না, আমি বিপ্লব দেবে মাফ করব না। আমি যা বলি তা করে যাই। ইতিহাস সাক্ষী, ইতিহাস সাক্ষী। Detailing the episodial attacks faced by the journalists and media houses across the state, Tripura Assembly of Journalists said that media world is now heavily concerned over the statement that came from the Chief Minister Biplab Deb, which he made at a public gathering on 11th of September in Shabrum. মুখ্যমন্ত্রী 11 সেপ্টেম্বর বক্তব্য রেখেছিলেন সাবরুম মহকুমায় সরকারি অনুষ্ঠানে। এটা আরো দুঃখজনক। পরের দিন দুজন সাংবাদিক বেলোনিয়াতে সম্ভবত সারাসীমা অঞ্চলে অশোক দাসগুপ্ত নামে একজন সাংবাদিক আক্রান্ত হন, এবং ওই দিন সন্ধ্যার পর পরাশর বিশ্বাস নামে এক সাংবাদিক আমবাসা শহরে তার বাড়িতে ভয়ঙ্করভাবে আক্রান্ত হয়ে বর্তমানে তিনি হাসপাতালে আছেন। এবং পরাশর বিশ্বাসের বাড়ির মালিককে, তিনি ভাড়া বাড়িতে থাকেন, তার বাড়ির মালিককে হুমকি দেওয়া হচ্ছে যেন তাকে বাড়ি থেকে উৎখাত করা হয়। তারপর বড়পাথুরি এলাকায়, সেটাও দক্ষিণ জেলার বিলোনিয়া মহকুমার অন্তর্গত, সেখানে আরো দুজন সাংবাদিক ভয়ঙ্করভাবে আক্রান্ত হয়েছেন, তাদের বাড়িকে আটকে রাখা হয়েছিল। শেষ পর্যন্ত উদ্ধার পেলেও তারা এখনো আহত। আর এই ধরনের ঘটনা আগে তো অনেক হয়েছে। কারোর বিরুদ্ধে মামলা করা, তাকে হুমকি দেওয়া, জেলে ঢুকিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করা, আর সোশ্যাল মিডিয়ায় পোস্ট দেওয়ার জন্য জেলে ঢুকানো হয়েছে এমন তো বেশ কয়েকজনই আছে। তো এই যে পরিস্থিতি, এটা আমরা আগে কখনো দেখিনি। ত্রিপুরায় তো কখনো আমরা এই ধরনের পরিস্থিতি দেখিনি। It is to be noted that after Chief Minister's statement, various reports of attacks on media persons came in. Democracy no more prevails in the state. The people have no right to speak in the BJP's Hira era. The sit-in protest program organized by the Assembly of Journalists AOJ in front of Rabindra Bhavan evoked massive response from media in the state, with a large number of media persons from the district and sub-divisional towns taking part.
There was no slogan shouting in the program, but the participant journalists wore placards around their neck to protest the anti-media policies and pronouncements of the state government and ceaseless attacks on them. Referring to the continuing attacks on journalists by miscreant workers and supporters of the ruling BJP party and police inaction on the same, despite of filing FIRs. Apart from this, the indirect pressure and coercion brought to bear on media and its managements by the state government, including slashing and stoppage of government advertisements, were also highlighted by the members of Assembly of Journalists. They also appeal to all right-thinking people, including the civil society, to remain steadfast in their support to the media in its hour of crisis. Bureau Report, Hallabol.